Bab nyoe bab biasa tadeungoe, hai bab azan. Al-babus sabi'u fi fadilatil azan. Nyan, bermula bab yang ketujuh pada menyatakan kelebihan bang. Ya, jadi bab-bab yang ketujuh nyoe keuneuk peugah masalah kelebihan bang. Nyang keujeuet bèk yo-yo tabang. Nyan bang geuyue lakèe nyan. Teuna lôn bang di seupôt neujak ju bawai. Nyoe lôn bang neugui seupôt nyoe. Ham daleh. Ha, ilôn meurakasoe jeuet bang, nyang penting lam seumeujid nyan beuna bang sabe. Nyan keunan saboh-saboh sigoe-goe, Teungku Haji Ibrahim bang. Nyang padahai meu'èk geumeusu lé. Hai daripada kosong, geubang ju hana meudaleh. Nyan, ureueng nyan hawa neubang neujak mugreb-mugreb. Nyan, jeuet sie hana meudaleh. Hana soe eu inan lam kamba nyan. Nyan, tapi neubang beugöt irama bacut, bèk sampai putôh limong-limong gob. Nyan. Bèk gara-gara tanyoe bang, limong-limong gob putôh. Nyan. Nyoe apa cit kon geutem cit bang. Nyan bèrèh dia. Mandum bèrèh. Nyang penting rôh makhraj. Nyan, makhraj huruf tajaga. Dalam hadis, barang siapa yang ia 7 tahun lamanya, padahal ia menuntut pahala daripada Allah Ta'ala, niscaya menyurat oleh Allah Ta'ala baginya kelepasan daripada api neraka. Nyan dum pahala. Di dalam hadis neupeugah, sibarang kasoe nyang 7 thon lamanya. 7 thon dalam keuadaan ibang sabe. Hai kon ibang sabe na piôh-piôh. Meunteu bang sabe na piôh-piôh, pajan teumé jak laén. Jadi bang watèe keudika troh watèe azan. Ya, leuhô, asa, mugreb, suboh dan isya dan sebagainya. Selama 7 thon. Tapi dalam 7 thon nyoe diharap pahala daripada, ituntut pahala. Nyan, beumeurumpok pahala bak Allah Taala. Kon semata-mata karena ria, kon semata-mata karena igaji lé gob, kon semata-mata karena iyue lé gob, tapi menuntut ridha daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka baginya kelepasan daripada api neraka. Nyan watèe keudika geutanyoe maté singoh hai pajoh lé apui neraka. Tapi hana madai abang-abang mantong. Nyang bak kuat bak azan leuhô, leuhô azan ni tanyoe tawoe igoe seumayang. Nyan hana meurumpok. Ha, jadi taazan beserta taseumayang jamaah nyan selama 7 thon berturut-turut, nyan karena mendapat ridha daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan ikhlas geutanyoe nyang peubuet, nyan akan meurumpok pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala watèe keudika geutanyoe meuninggai singoh hana ipajoh lé apui neraka. Nyan ban keulebihan bang. Kemudian dalam hadis yang lain, barang siapa yang ia setahun, niscaya wajiblah baginya syurga. Dan barang siapa yang ia maka sembahyang lima waktu, padahal dipercahaya ia akan dia dan menuntut ia akan pahalanya, niscaya mengampun oleh Allah Taala baginya akan barang yang dahulu daripada dosanya. Ya. Barang siapa bang ia setahun, niscaya wajiblah baginya syurga. Nyan, bunoe 7 thon. Di ateueh 7 thon tabang, hana ipajoh lé apui neraka. Nyan, kemudian di yup nyoe neupeugah, sithon tabang, wajib keupada geutanyoe syurga. Ya, jadi nyoe kheun wajib, keu hana lé, peue kheun? Hana lé hai wajib ju kheun. Ya. Wajib syurga. Dan barang siapa bang ia maka sembahyang lima waktu, padahal dipercahaya ia akan dia dan menuntut ia akan pahalanya, niscaya mengampun oleh Allah Taala baginya akan barang yang dahulu daripada dosanya. Kemudian lheueh tabang, ya, lheueh tabang beserta geutanyoe sembahyang berjamaah. Ya. Maka watée ketika ka tapeubuet bang, watée ka lheueh tabang nyan dan taseumbahyang berjamaah, nyoe taharab ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala, mengharapkan cahaya akan dia dan menuntut ia akan pahalanya. Óh nyan taharab lé geutanyoe beumeurumpok pahala bak Allah. Niscaya neupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala bagi ureuëng nyang seumbahyang dan bang tersebut dahulu daripada dosanya. Nyan barang nyang dosa nyang ka likot, nyan akan terampuni, Deungon seubab geutanyoe bang dan talanjutkan deungon seumbahyang beurjamaah. Kemudian dalam hadis nyang laén, tiga kaum lagi akan memelihara akan mereka oleh Allah Taala daripada azab kubur. Ya. Jadi dalam hadis nyang laén jeulaih geupeugah nyang bahwa lhée boh kaum nyang akan neupeulihara geutanyoe daripada azab kubur. Toh-toh kaum tersebut? Yang pertama adalah ureuëng maté syahid. Nyan, ureuëng maté syahid nyan meurumpok keistimewaan. Jadi hana meurumpok azab kubur. Na keistimewaan bak ureuëng nyan. Hana meurumpok lé azab kubur. Nyan. Kemudian yang kedua, orang bang dengan karena Allah. Nyang keudua, ureuëng bang nyoe kareuna Allah Taala geubang, hana geuharab sapeue-sapeue nyan. Nyan, meunan ibi ka keunan, hana ibi ka keuhana, teutap dalam tugaih geuh nyan bang. Ya, sakatu watée bang. Ya. Tapi bék meuharab, ya, sigoe teulat ibi jerih ka hana bang lé. Nyan berarti hana meurumpok. Ya, nyan walaupun hana ibi jerih, teutap bang jih. Ya. Nyan meurumpok, peue meurumpok? Oh, meurumpok syeuruga, oleh nyan hana azab kubur. Nyan, nyang keutiga, orang yang mati pada hari Jumat. Nyan ureuëng nyang meuninggai bak uroe Jumat meuninggai. Nyan hana meurumpok azab kubur. Nyan, azab kubur nyan kan, peue kheun? Nyang peurtama ilée, watée keutika lheueh geutanom, troh malaikat. Nyan. Jadi nyoe watée keutika geutanyoe meuninggai uroe Jumat, nyoe hana peurtanyaan malaikat tersebut. Óh nyan hana azab kubur. Pajan hana azab kubur? Seulamanya, sigohlom kiamat. Nyan, sigohlom kiamat geutanyoe hana meurumpok azab kubur. Nyan. Kiban? Teutap hana, nyoe ka lagée geupeugah lam hadis. Ha. Cuma nanti, nya, watée keutika geuhisab tu. Nya, watée keutika hisab tu, ka laén cerita, jih ka peuriksa. Ka peuriksa amai teuma. Ya, watée hari penghisaban, nyan ka geupeuriksa amai. Ya. Nyan peue keuh na tapeubuet, hana tapeubuet. Ya, meunyoe le keubaikan, ya, geutanyoe tamong syeuruga. Meunyoe le keubrukan, tamong neuraka. Ata ideh dua boh sagai jalan. Jalan wie saboh, jalan uneuen saboh. Ya, syeuruga ngon neuraka. Ya, toh tapiléh. Ha, nyan jinoe taeu le nyang galak keu blah wie. Ha. Ya, meunyoe galak blah uneuen, ha, kareuna buet nyang ridha Allah mangat tapeubuet, tapi han tadém peubuet. Ya, pahala dum-dum. Tajak bak jalan meurumpok duroe tapinah nyan pahala. Óh lheueh nyan meurumpok ngon tapeukhem. Nyan pahala cit. Nyan bék meurumpok ngon tabuet. Ya, taingoh tangieng nyang keudeh, ngon nyang keudeh. Nyan. Óh lheueh nyan tatem bi saleuem lom. Nyan, jadi, nyang bi saleuem nyoe sunat, nyang jaweueb wajéb. Nyan. Nyoe jalan keu syeuruga mudah. Tapi nyoe jalan keu neuraka puih. Ha, payah tabloe, walaupun puih, le ureuëng peubuet. Ya. Meunyoe jalan syeuruga hana payah tabloe pih. Ya, enteuk malam tajak aju watée keutika lheueh taéh. Ka jaga, hana teuhor jak lé. Tajak aju seumeujid, taseumayang tahajud, meudua rakaat. Óh nyan tabeuet-beuet keudroe teuh. Ya, man soe na peubuet ya, hana kah? Mahom hana teuoh kadang malam-malam jula na ureuëng seumeujid kah? Ya. Adoh hana taeu tanyoe. Ya. Adoh di antara tanyoe nyoe na nyang beudôh-beudôh malam kah? Kon seumayang tahajud tapi. Beudôh hana meuho jak. Nah, padahai kon hana meuho jak. Ha, han tatem jak. Ha, meunyoe kira-kira han teungeut lé taéh, nyan geulisah kadang pikeran teuh, jak aju masjid. ya, trok seumeujid, tueng seumayang, seumayang dua rakaat, cok Quran beuet. Ya, nyan gadôh geulisah lam até, nyan teungeut-teungeut teugot lheueh nyan. Kemudian dalam hadis yang lain, jikalau mengetahui oleh segala manusia akan pahala bank dan pahala orang yang berdiri pada saf yang pertama. Ya. Jadi meunyoe geutanyoe teupeue dumnan rayeuk pahala tabang dan pahala watée keutika geutanyoe seumayang jamaah tadong bak saf yang pertama. Kemudian akan pahala mandi mayit, niscaya berlama-lama mereka kepadanya. Nyan, óh lheueh nyan tateupeue lom dumna le pahala watée keutika lheueh taseumanoe manyét, na sunat peue? Pahala mandi manyét. Pahala taseumanoe manyét, niscaya berlomba-lomba mereka kepadanya. Ya, jadi ramé ureuëng ék. Seukira jih geuteupeue le pahala bak seumanoe manyét. Ya. Jadi meunyoe hana geuteupeue treuk jinoe, meupayah teuh ék Teungku Imum sidroe. Ya, ureuëng laén dua droe na. Ya, hana geuteupeue pahala. Dan jikalau mengetahui mereka akan pahala sembahyang Isya dan Subuh, niscaya mendatang mereka keduanya, dan jikalau ada ia berjalan empat kaki sekalipun. Nyan óh lheueh nyan lom, meunyoe geutanyoe tateupeue dumna le pahala seumayang Isya dan dumna le pahala seumayang Suboh. Nyan. Nyoe geutanyoe akan tameulomba-lomba tajak, walaupun geutanyoe payah tajak peuet krek gatéh sekalipun. Nyan, kiban tajak peuet krek gatéh. Nyan, biasa keu lhée krek gatéh ureuëng jak, hai dua krek aki, sikrek tungkat. Lhée krek. Nyan walaupun ta-eu keudeh. Walaupun ka ta-eu, seandai jih tateupeue le pahala payah tajak. Nyan, teuma hana tateupeue dumna le pahala seumayang Isya ngon seumayang Suboh. Nyan. Ho ka trok. Kemudian dalam hadis lain, apabila ada ia berdoa pada ketika bang, niscaya dibukakan akan segala pintu langit dan diperkenankan doa, dan jikalau ada ia pada ketika kiamat, niscaya tiadalah ditolak akan doanya. Kamat. Pada ketika kamat, niscaya tiadalah ditolak akan doanya. Ya, jadi sibarang kasoe nyang jitem meudoa watée ketika bang, niscaya dibukakan akan segala pintu langit dan diperkenankan doanya. Nyan watée ketika geutanyoe lheueh tabang, lheueh bang kana. Ya, nyan doa geutanyoe akan diperkenankan lé Allah Subhanahu Wa Taala, akan geubuka pintoe langét. Ya, jikalau ada ia pada ketika kamat, niscaya tiadalah ditolak akan doanya, walaupun tabaca doa watée ketika kamat, nyan hana geutolak di doa geutanyoe. Ya, peue doa bang nyan? Kiban doa bang? Allahumma rabb hazihi da'wati tammah wassalatil qaimah, ati sayyidana Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wa darajatal aliyatar rafi'ah, wab'athul maqama mahmudan alladzi wa'adtah, innaka la tukhliful mi'ad. Ya, doa nyan tabaca lheueh ketika, watée ketika tadeungoe lheueh azan. Nyan juga watée ketika lheueh kamat. Ya, jadi geutanyoe akan neuteurimong doa tersebut. Dan barang siapa berkata ia pada ketika mendengar ia akan orang yang bang, "Marhaban bil qatlin," adalah "Marhaban bis salati ahla." Niscaya menyurat oleh Allah Taala daripadanya 1000 kebaikan, dan mengangkatkan oleh Allah Taala 1000 derajat, dan menghapuskan oleh Allah Taala 1000 kejahatan. Ya, jadi sibarang kasoe nyang watée ketika jideungoe bang, kemudian diucapkan marhaban bil qatlin, adalah marhaban bis salati ahla. Nyan, atra nyan taucab. Nyoe akan neusurat lé Allah Subhanahu wa Taala daripada geutanyoe nyan 1000 boh keubajikan. Óh lheueh nyan neupeuék deurajat geutanyoe 1000 boh deurajat. Keumudian neuhapus lom oleh Allah Subhanahu wa Taala 1000 boh keujahatan daripada geutanyoe. Nyan, ka abéh 1000 boh keujahatan bak geutanyoe. Kemudian dalam hadis nyang laén, "Beli olehmu akan bank dengan emas dan perak, dan takut olehmu daripada jadi imam." Nyan, kiban le pahala bank. Jadi geuyue bloe bank nyan deungon méuh atau deungon perak. Ha, jadi talakée bank bak ureuëng. Hai bi tabloe. Hai mugreb nyoe lôn bank sigoe, oh bék. Hai lôn bi péng keudroe 20 ribée. Oh jeuet cok ju. Nyan, meunan. Nyang payah tabloe, walaupun tabloe nyan ngon méuh dan perak. Nyan. Nyan dum le pahala, geuyue bloe bank deungon méuh dan perak, dan takut olehmu daripada jadi imam. Jadi nyoe bak imum geuyue meuplueng-plueng. Nyan. Bék teuh nyang dai imum that. Han lé geudeh ukeue aju langsong tajak. Jadi nyoe bak imum geuyue meutrét-trét, geuyue meuplueng-plueng. Nyoe bak bank geuyue meulet-let. Ya, arti jih lagée geupeugah tanyoe, nyoe bank nyan payah tabloe ngon méuh dan bak imam geuyue takut. Ha, beuyo keupada imum. Man meunyoe tapeuyo droe mandum keu imum, ka hana soe imum. Hana meurumpok pahala jeumaáh hana imum. Ya, jadi teupeu nyoe hana ada imum nyoe, karena hana imum. Cuma tok maséng-maséng keudroe. Ya, ka hana beres cit. Peue cit tateupeue seumeujid bubé raya. Ya, trok bak seumayang, ka hana imum. Nyoe sidroe nyoe sidroe, di binéh bintéh yeh sidroe. Ya, cuma tok. Kemudian dalam hadis yang lain, bank olehmu dan jikalau meunegah oleh mereka akan dikau sekalipun, dan jangan engkau jadi akan dirimu akan imam, dan jika menyurat mereka akan dikau sekalipun dengan upah atau tiada. Nyan. Bank olehmu dan jikalau meunegah oleh mereka akan dikau. Jadi geuyue bank bak tanyoe, walaupun bank nyan na ureuëng tham, hai bék keubang hai leuhô nyoe. Nyan teutap payah, bék tadeungoe ureuëng tham nyan, teutap payah tabang. Nyan. Dan jangan engkau jadi akan dirimu akan imam. Óh lheueh nyan han geubi jeuet geutanyoe keupada imum. Dan jika menyurat mereka akan dikau sekalipun dengan upah atau tiada. Nyan han geubi jeuet keu imum walaupun geutanyoe ipeu-upah keudeh. Nyan ban. Hai neudoe imum di leuhô nyoe beuh. Lôn bi péng 50 ribée. Nyan han jeuet tem cit. Nyan meunan geupeugah lam hadis. Ya, walaupun jipeu-upah atau hana jipeu-upah, sama sekali hana tem keu nyoe. Ya, dui jipeu-upah hana tem. Nyoe hana jipeu-upah. Nyoe hana jipeu-upah leubeh lom hana tem. Ya, jadi han geubi tem. Nyoe bak imum. Tapi nyoe bak bank, nyoe bak bank ada hai bi payah taupah miet. Nyan. Toh mé keunoe siat guna bank. Nyan. Oh hai bi. Hai bi sampai payah bloe ngon méuh geupeugah bunoe kan. Sampai payah bloe ngon méuh hai bi bank. Nyan. Bék beu-beu, nyan, jak aju seumeujid, mulai teupeu singoh. Nyoe na lôn bi lé jak aju seumeujid, lôn bi bank. Nyan. Goe-goe sapo giliran. Nyoe payah tapeugah giliran goe-goe sapo bank aneuk muda. Ya, kiban. Imran phon. Nyan tapi lam peugah bunoe, beugöt irama. Meurunoe lé, meurunoe lé i rumoh. Ya, ti tameurunoe i rumoh nyang deungoe lé mak peue ka agam. Nyoe tinggai lé meurunoe irama. Bèk sampai putôh leumo-leumo gob di teubang. Ya. Nyoe payah tapeugöt, na, atau tapeugöt lomba azan sigoe geutanyoe aneuk muda kiban. Tapeugöt lomba azan sigoe akhé thon. Rab puasa tapeugöt tu. Beuna hadiah. Hai bèk tapeugöt pengarah suara hari inoe sabe-sabe droe. Ya. Nyan lôn rasa ilôn sijai ureueng lôn thon iyup deh. Bukan peugöt buet awak nyoe. Tapeugah nyan teuk. Ketua Pemuda lé phon. Ya, kepada Ketua Pemuda kami persilakan dengan segala hormat. Ya. Hayya 'alas shalah ilée, ka seumayang ilée. Oh, lheueh ka seumayang baru menuju kemenangan, hayya 'alal falah. Ya, bèk awai menuju kemenangan nyang seumayang ilée. Seumayang. Kemudian talanjut dengan hadis yang lain, barang siapa mendengar ia akan bang, padahal tiada mengata ia seumpama bang, mengata akan dia oleh orang yang bang, maka bahwasanya tertegah atasnya lidahnya mengata kalimah syahadat pada ketika hampir mati. Dan barang siapa mendengar ia akan qamat, padahal tiada mengata ia seumpama mengata akan dia oleh orang yang qamat, maka bahwasanya ditegahkan akan dia daripada sujud pada hari kiamat, apabila sujudlah segala mukmin. Nyan, kan brat teuh. Jadi, sibarangkasoe nyang neudeungoe bang, nyang keujeuet neudeungoe bang tapiôh lé, peue-peue nyang keujeuet pih piôh. Ya, sidroe ureuëng tukang, sidroe ureuëng meutukang, tam, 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 palée. Watée tika deungoe bang piôh lé. Ya, ladôm hana geupiôh lé. Pulông geupéh ubông seng na. Keu rakyat satu, teungoh azan, teungoh geulantui ubông seng. Nyan hana geupiôh-piôh. Ya, meunyoe na tanyoe tarhong batée, hana neuteupeue bang piôh lé that. Ya, pane na trép tapiôh, 5 minét. Ya, soe nyang deungoe bang padahal tiada mengata ia seumpama bang, mengata akan dia oleh orang yang bang, maka bahwasanya tertegah atas lidahnya mengata kalimah syahadat. Ya, watée ketika hampir mati. Ya, jadi meunyoe hana taseuôt bang lagée ureuëng nyang bang, kiban lagée ureuëng nyang bang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ya, tanyoe payah takheun, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Bèk raya that tanyoe cit. Ya, latih mantong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Meunan cit, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah," seuôt. Seuôt tanyoe. Ya. Óh lheueh nyan pulom. Watée qamat geuh, meunyoe qamat, peue takheun? Ha, dua hayya 'alal falah, takheun la haula wala quwata illa billah. Ha. Meunyoe bak as-shalatu khairum minan naum? Sadaqta wa barakta ala dzalika minasy syahidin. Ya, watée ketika as-shalatu khairum minan naum, nyan tabarakta wa barakta ala dzalika minasy syahidin. Ya, meunan takheun. Tabarakta, neubi di Allah. Nom, nom na teungoh. Soe teupeue tabarakta? Lôn hana mengerti. Peue arti nyoe? Oi, lôn tanyong baroe. Soe jeli? Kiban ku jeli? Anjir. Assalamualaikum. Sampai meulasah. Manok hana lé KB. KB ba. Bunoe. Ba Bang Musa. Lamé. Ureueng meja. Jadi, meunyoe geutanyoe sunggoh takheun tarurubang, ya, rurubang kheun kan. Kheun di bileue Allahu Akbar, Allahu Akbar, tanyoe takheun Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, kecuali bak dua boh, hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah. Ha, peue takheun inan? La haula, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya, inan. Nyan teuk lheueh nyan Allahu Akbar lagée sot cit. Nyan. Jadi meunyoe jeumot bak taseuôt bang nyan, nyan han kaku lidah watée keutika geutanyoe keuneuk maté, watée geupeutalkin, watée geupeuucab geutanyoe kalimah la ilaha illallah, nyan roh takheun. Ya, tapi meunyoe hana tajaweueb bang, nyoe harôh takheun. Ya, nampak geupeugah lam hadis. Man hadis ka hana sulet. Nyan hadis merupakan tutur daripada Nabi. Dan barang siapa mendengar ia akan qamat, padahal tiada mengata ia seumpama mengata akan dia oleh orang yang qamat, maka bahwasanya ditegahkan akan dia pada sujud daripada hari kiamat apabila sujudlah segala mukmin. Ya, jadi geutanyoe harôh tasujud. Meunyoe watée keutika geukamat nyan hana takheun lagée ureuëng nyang kamat, nyoe keutika geutanyoe singoh watée uroe kiamat harôh tasujud bersama ureuëng-ureuëng nyang, orang-orang yang sujud, ya, ureuëng-ureuëng mukmin nyang laén ka abéh sujud mandum, sementara geutanyoe harôh tasujud. Ha, pakon harôh sujud? Karena masa di dunia geutanyoe hana sering taucabkan peue-peue nyang geuucab lé ureuëng nyang kamat. Ya. Kemudian di hadis lain, tiga kaum di bawah naungan Arasy pada hari kiamat, pada hari yang pada hari yang tiada dinaungi melainkan naung Arasy jua. Pertama, raja yang adil, dan yang kedua, orang yang memelihara akan segala kalimat bang, dan yang ketiga, orang yang membaca Quran pada tiap-tiap hari 200 ayat. Ya. Nyoe kon brat lom ada peubuet kan? Ya, jadi dalam hadis nyoe geupeugah, lhée boh kaum di bawah naungan Arasy watée keutika uroe kiamat. Nyan, na naungan Arasy geutanyoe. Nyan karena watée uroe kiamat nyan geutanyoe mata uroe, nyan dalam padang mahsyar mata uroe di ateueh dhoe teuh. Nyan. Jadi meupeureulée naungan bak Allah Subhanahu Wa Taala, geutanyoe beuna tapeulara nyang lhée peukara. Nyan. Beujeuet keu ureuëng geutanyoe lhée boh kaum. Nyan, toh-toh kaum nyang pertama. Nyang pertama adalah raja nyang adil. Nyan, man na raja nyang adil inoe? Hana, hana teupat eu lé, kecuali watée keutika neumat peumimpénan lé Saidina Umar. Nyan, Saidina Umar nyan adil that. Ha, hai kiban adil, geutem rawon rata sagoe. Nyan, geutem rawon rata rumoh, geu-eu peue na, peue na ipajoh uroe nyoe. Nyan, jak eu, jak rumoh janda gak kalon peue na, peue na itagun bu, peue hana itagun bu. Nyan, nyoe jinoe na, pat tacok. Nyan, peue cit raja adé? Karena meunyoe raja adé nyan wajéb tapiléh. Nyan, wajéb peumiléh peumimpin nyang adil dan bijaksana. Meunyoe hana adé dan hana bijaksana, jeuet na wajéb? Hana italeueng wajéb. Nyan, tapi na sunat cit. Nyan, ban. Yang pertama, raja yang adil, kemudian dan kedua, orang yang melihara akan segala kalimah bang. Nyang lagée tapeugah bunoe. Jadi, ureuëng nyang peulara kalimah bang. Dan ketika muazin nibang nyan geudeungoe, ureuëng nyan geujaweueb lagée muazin bang. Nyan sabe-sabe tieb-tieb watée lagée nyan. Nyan. Dan yang ketiga, orang yang membaca Quran pada tiap-tiap hari 200 ayat. Nyan nyang keulhée, ureuëng nyang na naungan di bawah Arasy watée uroe kiamat, na kheueh ureuëng nyang baca Quran tieb-tieb uroe neubaca Quran. Nyan, padum boh ayat neubaca Quran? 200 boh ayat. Nyan, 200 boh ayat na sijuh kira-kira? Hana. Nah, 200 boh ayat. Al-Baqarah nyang paleng panyang ayat kan? Nyan. Na 200. Nyan, berarti saboh surat saya baca. Taduek. Pajan éh taduek, meuyasin mantong pih ka meutintu teuh. Nyan. Nyan, ma meunyoe han éh taduek ka keuh hana meurumpok tanyoe na unga darah. Nyan, ka keuh lagée na droe ju. Nyan. Tadeungoe bang, óh lheueh nyan tajaweueb bang, tacok atra nyang keudua mantong. Nyang mangat. Nyan, tadeungoe bang, óh lheueh nyan tajaweueb bang. Óh lheueh nyan raja nyang adil hana iduek bak geutanyoe kan. Nyan, hana meurencana leubeh tanyoe keu raja. Nyan. Imi kayém kab. Nyan, ka jeuet nyan ka dua boh bab.